Оҕолор, уруок бүттэ, бары дьиэтээҕи үлэбитин сурунабыт. Аныгыскы уруокка ийэлэргэ хаартыскатын аҕалаат, ийэлэргэ хаартыскатын өйдөөтүгүт? Ким да умнубат. Петров олох хурун. Эмиэ умнубут аатырыан. Эмиэ сразу Петров. Аҕалыам, аҕалыам. Хоруннум, Евдокия Васильевна. Ийээ, чтобы буллаана ийэлэргэ хаскытын аҕалаан диэбиттэрэ. Ол да бу көрдүү дьон да ханна баарый? Ийээ. Эй, дьэ буолуо. Туох түүнүгэ тилигирээтин да. Тугу көрдөөтүн тугу? Ийэм харыската да. Баара буолуо иннэ тардарга айы. Ийэм утуйа да. Аты тилигирээтин диэн усталан көрдүүлэ. Ийэм хаска дьабылаан. Буллум буллум бу баар. Май дьиэҕим. Бу да, Петров. Мин эйиэхэ ийэҥ хаартыската диэбитим дии, ийэҥ хаартыската. Маны ийэҥ көрбөппүн дии, бу хаартыска холобур бу, бу. Ханна баарый? А то ити ийэм хаартыската. Ийэм ити иһигэр олорор.